kardom pini bertar joitha pini bertar thamang nili jiten teron bertang tom pencepat jer midam de aprang si bertang kungpi arjoitha piniani kan sampor phai ke thomra chete ma pormalom pen disia hinpan pherang ka mai kani Kiram tang rakoi ni phaing kora trok ani Republic Day along pache tondun si bokazan along ta Republic Day talondun. Karbi Anglong Autonomous Council Medical Department na hinban patir pipon si Chirikendeng BPHC angkang mega health camp ng samjin pen kitchen pon. Bertang kungpi arjui det pen phi pathot bertang tom pen chipa jermi dam sina. Pinari kan sampor phai ke thomra chite mapon marlom pen disi face asai hemalong kedo conference lorong disi hin pen pherang kamai inipon bangso pherang kamai long ke thanpon ke non ke bangji ar ko ni phain kore ner kepla pente ni pai thong kebra isiar nian Karbi Anglong emergency management exercise papado ponji posi disi hin pen lamjai pon Pini is Karbi Anglong disi hin pen amina asai hemalong kedo conference helalong ani kan sampor phai ke thomra chitim apor malom Pherangke amai inipon bangso pherangke amai along dise hinpen ke than mate pherangke amai rong ke jaipon ke non ke bangji ar koni phaing korener ke dipu malom district disaster management authority atum hinpen patir piponsi Karbi Anglong emergency management exercise padu panji pusi dise hinpen pherangke amai long pangdak pon news desk report news 24 Karbi Anglong Kedamtang arkoni phaing kora trokani Republic Day long pache tondun si bokazan ang kanglong stami along Republic Day katalon asai dengdun Kedamtang arkoni phaing kora trok ani Republic Day long pache tondun si bokazan Bormanthi Gonesh Nagar Adivasi Christian Church atung ahin pen patir pipon si arkoni phaing kora trok ani Republic Day katalon dun asai deng Khai suri khai pharu aphan santa supil thelong kido kethak kimisen unji aphan arnam along hirjume hangpot pini bangso sai kedeng kepate pipon laki Ajit Kumar Kongchunbang BGNAC Pitar nang Lucas nang lapente ligon phangcho speaker atumahin per patipi mate chipadupon bangso sanong samjin pen pechun ponsi mailong ason kachingki kachethan asai tengpon Bali pothar pen camera person Sanjoy Timung cerap citodun pen berita pangdapon Jotno Singbe News 24 Karbi Anglong Sirikindeng BPHC angkang arlo Karbi Anglong Autonomous Council Medical Department na himpen patirwi ponsi mega health camp ing samjin pen pechun pon Moi kumlong along health camp medical kepadupon asai kedeng Sirikindeng BPHC angkang arlo moi kumlong padimalong pini Karbi Anglong Autonomous Council Medical Department na hinpen mega health camp mission pen pechun pon bangso kemalong mek inu medicine mate ONG Dental Department atum chetongdun lapenda ke joy pen sekelang asai deng megaram nukang thong atuma phan ke parjulong amisin hai hui ron pon silang le prang rat pen ok pran ke pamisen ja phan cherok tok amai inipon la somai long Sirikindeng BPHC amai phu Sar Prophet Tiso Pensi Mai Charipon lapente Medical Board a Chairman Bida Singh Teron Amri MSC Constituency a Chairman Sar Lucas Milik Sirikindeng Police Station OC Andhuni Rongpi SGB Moi Kumlong Borson Timung In Charge Sirikindeng BPHC Dr. Sarsing Hilapente Sikechelang Specialist Atum Chetong Dun Si Bang Somailong RDP Dun Sirikindeng Ben Berta Pangdak Pon Mohon Teron News 24 Karbi Anglong Pini berta lunch kang toniglo dome thakme kardom